Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Rupa Debbarma. Tabuksa jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Swrangsalo INFOSI Chairman Sudha Murty tei bini logirok Melagoro tongma Berekhiri bedego khopjak Nirmoholo beraiwi naimani yagulo sap sutra kwrwi ligi lagai nugwi chajakliya Sudha Murty. Melagor amchaio tongma hasteni kaisa Berekhiri no kitingjak Nirmohol no berai naikha INFOSI Chairman Sudha Murty tei bini logirok. O Nirmohol ni beser basar berai naikha bo tei siwi nakha Nirmohol ni laibuma. Jora kaisa o bini mokolo kwlaikha Nirmohol ni kisaswk jaga sap sutra kwrwi, jabra bobra kwlaijak, botol bukcha khiklaijak tei kwbangma manwi khwnwirok kwlaijak. Aboni bagwi kokthumnaini bwskango kok sana thangwi bo saka, o sap sutra kwrwino nugwi bini khao jolimung kasaka. बहुत अजीब। नीरमहल में आया है, कैसा लगा? ये एक वाटर पैलेस है और राजस्थान में भी ऐसा एक वाटर पैलेस है, क्या तुलना करना चाहेंगे सर? इधर कचरा बहुत है बाहर, वो ग्रीन वाला, हाँ, हाँ। वो निकाल दिया तो बहुत बड़ा बेहतरीन होगा। मैडम। मैं ऑर्डिनरी टूरिस्ट ऐसे आई हूँ, टूरिस्ट के आंखों से देखती हूँ। हाँ, हाँ, हाँ। टूरिस्ट स्पॉट के लिए ठीक ठाक है या बहुत कचरा है, क्या बोलना चाहेंगे? नहीं, ये इसमें कचरा है, लेकिन उनाकोटी बहुत अच्छा है और आज छवि मोड़, वो अच्छा है। लेकिन इधर बहुत कचरा लगता है मुझे। प्लास्टिक का देखिए, कितने कितने ढेरे बनाया है वो पीछे। ठीक है, thank you madam. I would like to mention that I was a commissioner urban development at Gulbarga. There is a big lake and there is a lot of hyacinth was grown. Hyacinth was grown because even the milk vendors, they have got a lot of animals, you know, they used to come and drop there because it is a very good protein for animals, especially for cows and buffaloes and all. We got it removed. We tried for 3 to 4 months. After 4 months, we eliminated that hyacinth. Similarly, here somebody should take an interest. Khungni bike dadak sidak thutai laima bai sak derakha khorokthamni, patikha Santri Bazar ni BJP habanok bwskango. Bike khungni dadak sidak thutaiwi sak derakha khoroktham. Patimung kwrak salni horo Santri Bazar BJP party office bwskango. Sawi mankha Santri Bazar BJP party office gana amchaio tongnai Chandan Chaudhary ER03B9861 number bike kawi baithangni nok bwkhak thangwi tongmani. Obo hai kheno bwskang tei TR08E9216 number ni bike kawi Maisora amchaio tongnai Kartik Das tei Suman Das Maisora bwkhak thangwi tongmani. BJP party office gana sokpaikha hwnkhe no bike khungwi dadak sidak thutai laikha. Abo bai bike o kajak khoroktham rok rwcharwi kwlaiwi thangkha. Patimani koktwma khwnawi phai sokphaikha Santri Bazar ni hor bwtharnai brindia rok. Sak derajakrokno khosawi kaham sak naimani bagwi Santri Bazar bwkhakste sak kaham nogo twlangwi thangkha. Bazar tongnai Doctor Chandan Chaudhary ni sak belai chutkrajakni bagwi Agartala GB sak ham nogo refer khlai rwkha. Kubuni phasing patimani thaio sak derajak tei khoroknwino hangkor sak ham nogo sak narijak. Patimani koktwma manwi patimani thaio thangwi soikha Santri Bazar thana police tei lahar patijak bike khungnwi khosawi tubui phaikha. O patimungno kitigwi Santri Bazar thana police tabuk chini naimungo ongkhorjak. তিনজন অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। একজন হচ্ছে আপনার নাম চন্দন চৌধুরী, সুমন দাস আর কার্তিক দাস। চন্দন চৌধুরীর কন্ডিশন একটু সিরিয়াসের দিকে আছে, তো তাইনারে for further management refer করা হয়েছে। মানে মাথাত আঘাত আছে, তো যে কারণে হায়ার সেন্টারে পাঠানো হচ্ছে। Bolongni borokno chubachu khlaio hwnwi kok silchawi Champahawar thanani police romkha Rakesh Debbarmano, patikha Tulasikhar salka Badlabari amchaio. Bolongni borokrokno chubachu khlaio hwnwi kok silchamungo romjakha Rakesh Debbarma mungwi Tiprasa sikla khoroksa. Rakesh Debbarmano Khowai Tulasikhar Purba Badlabari amchaio romkha police. Hasteo haino hai silai yaga twi choba khlainai NLFT khorok tisawi phaikha hwnwi koktwmao kasai phaijaokha. Kwrwngsa swnamungni samungo rang 10 lakh sankha bolongni bororok, obo haino kok silchamungo chubachu khlaio hwnwi Rakesh Debbarma romjakha. Romjaknai Rakesh Debbarmano kok sipingjagwi tongo tabuk tei Khowai Hangkor Dorbar nogo tisajaknai. Champahour thana police koksilchamung rwgwino romkha tei o patimungno twiwi khuk khengkha Khowai Police Super Romesh Jadhav. আজকে সকালে আমরা একটা কমপ্লেইন পাই তুলাশেখর আরডি ব্লকের অফিসিয়ালসদের কাছে, engineers and contractors. ওরা একটা কালভার্ট বক্স আর রোড বানাচ্ছিল নিশান চৌধুরী পাড়া, জবাগোবরা টু বাগিয়া রোড। তো একটা কমপ্লেইন এসছে যে এনএলএফটির একজন মেম্বার ওনাকে এক্সটর্শন চাইছে 10 লাখ টাকার। বাংলাদেশে ওরা ক্যাম্পড। তো ওনাকে AK-47-এর পিকচার দেখিয়ে নানা রকমভাবে ভয় দেখিয়েছেন যে টাকা দিতে হবে, ট্যাক্স দিতে হবে, না দিলে ওনার বিপদ হবে। তো সেই কমপ্লেইন নিয়ে চাম্পাহাওর পিএসে আসলেন। Under the guidance of SP Khowai and initiative of SP Khowai, আমরা একটা টিম ফর্ম করি, headed by SDPO Khowai, assisted by OC Champahawar and staff. আমরা সিভিল ড্রেসে with small arms একটা অ্যাম্বুশ করি তুলাশেখর পিএইচসিতে, পিএইচসির আশেপাশে, যেখানে ওই টাকাটা আমরা ডামি টাকাটা নিয়ে ইঞ্জিনিয়ারকে নিয়ে প্ল্যান করে রেখেছিলাম। তো by that time ওরা হয়তো কিছু খবর পেয়ে গেছে, তো ওরা এসেও আসেনি, কিন্তু আমরা scientific methods use করে কোলাবোরেটরের লোকেশন বের করলাম। অ্যান্ড আমরা ওই সেম টিমটা, এসপি স্যারের যেটা বানিয়েছে এই টিমটা, headed by me and OC Champahawar, আমরা অ্যাম্বুশ করি, রেড করি, আর ওই কোলাবোরেটরকে ধরতে সক্ষম হই। তো এখন investigation is in progress. আমরা সব কোলাবোরেটরস যারা আছে সবাইকে ধরতে আমরা চেষ্টা করব। Investigation is in progress. আর যেই আসল এনএলএফটির মেম্বার। Raida chayatwi AWC helper ni sebokno twlango hwnwi koksilchamung twiwi swrangsalo Tulasikhar block bai khopjak ICDS CDPO habanogo deputation rilaikha. Khukni mai okni chamung seplaijakha hwnkhe sabo siring tongnai? Cha manwi bagwi nango samung humungni sepsak. Phiyaba samung humung seplaijak khe sabo siring tongnai? Swkang rogo raida chayatwi sebok twlangjakmani koktwmarok uram uram kasai phaio. O raida chayatwi eba lam chayatwi sebok twlangjakmani koktwma tabuk haino hai nukjagwi phaiokha. Patimung Tulasikhar block bai khopjak ICDS CDPO habanogo. Kok wngkha, jerok interview rwjak, jerok mana tongmani borok manya, jerok interview rwjakya borokno sebok twlangjakha. Obo hai nugwi, obo hai patimungo siring tongliya tongkosong lukurok. Haini bai Tulasikhar block bai khopjak ICDS CDPO office o thanglaiwi deputation rwlaikha Birbabu kamini lukurok. Birbabu kamini AWC center o AWC helper worker tei kubuni borokno sebok rwo hwnwi jolai laiwi kha dulaiwi kebengwi deputation rwlaikha Birbabu kamini lukurok. Kok wngkha, AWC helper worker ni bagwi je borok rok interview rwkha borok khe maliya, je interview rwya borokno khe sai sai rwjakha. Tangwi hai wngna kok kwlai sumung tisawi ICDS CDPO habanok gerep laiwi deputation rwlaikha Birbabu kamini lukurok. Tini chini CDPO Champahawar mane chini je Tulasikhar block under o jeta Anganwadi school tongmani, a school o jara mane tam hinani abo miyad paikha, paithangwi kha hwnkhe abono tabuk teisa niyok khai tongo. Hwnkhe o bisingtwi tabuk borok notification sara tini romni social media ni madhyam sara tini bahai khe borok chakri sarok mankha. Hwnkhe omoni bagwino chwng tini uro siri tini oro ma phaikha kaisa kok swngnani bagwi abo tam khai man ebong abo samni phan bai o kam bo khlai mankha, naki bo bekti khlaikha. Hwnkhe chwng bujina mang phaikha, phaimani pore bo niji sak bai kheno gosikha, abo hwnkhe 5 din ni pore ang BDO soho, DC chairman soho achugwi saimani pore ang o solution ni bagwi ang tongo, abo simi phaiya hwnkhe norok jera khaima abono khai, khaidi borok mani nahakha. Jodi norok aphuru borok khai hwnkhe bok tanok tam khaina borok? Jodi o solution tini borok o solution jodi khlai manliya hwnkhe chwng chini jara jonogono twiya hwnwi omoni bagwi chwng lama nangkha baddo, nangkha chwng teibo kuchusa chwng kana baddo, chwng abono chwng chai tongnai, abo tam khai wngman wngmaya, abo chwngno kok. যে আজকে সিডিপি অফিসে যে আসলে কিসের জন্য আসে? অফিসে আইছি আমরা গত ফেব্রুয়ারি মাসে একটা অঙ্গনারী ইন্টারভিউ দেওয়া আসলো প্রায় 11টা স্কুলের। এগুলার কোনো কিছু ইয়ে না কইরা গত 3 তারিখে কাগজ নিয়ে 3 তারিখে তারা অফার দিয়ে দিছে। এই বিষয় নিয়ে আজকে আমরা সিডিপিওর কাছে আলোচনা করতে আইছি। কয়দিন টাইম দিছে এরা? টাইম দিছে 5 দিনে, 12 তারিখে আবার যদি 5 দিনে যদি কোনো সলিউশন না হলে কি দেখো? আমরা এটা আরো বড় ধরনের আন্দোলন করব বা আইনত যাওয়ারও ব্যবস্থা নিব। Hasteo hukba khlainai rokno bahai khe teibo hamkraini bwkhak twlangwi mannai aboni naharmungno twiwi swrangsalo hukba tei hukba hamkrai bedego kaisa kokthum panda khlaijakha. PC wngkha Tripura hasteo rangthongni yaphang bothoma. Tripura hasteo jotoi GSDP ni 43% rang primary sector ni phaio. O primary sector o jotoni slai yak rukungnai wngkha hukbar tei kubun bedek buprarok. 70% borok hukbar khlaiwi nukhung pusibo rang ajio. Tripura haste ha warma eba torma wngkha 10,49,000 hectare. Aboni bisingo 2,55,000 hukbar khlaina chugo. 2022-23 bisini borok bangmani wngkha 41,84,000. Chamung nangma wngkha 9,45,000. Aboni bere 8,65,000 metric ton chamung ajinai hwnwi romwi najakha. Tabuk chamung nangmani slai puchukya se wngjak 80,000 ton. Swrang salo kaisa koktwma thumani kuthummungo hukbar tei hukbar hamkrai tangbedekni bwkhaktwi obo haino sakha tangbedekni tangphang. Phainai salo hukbar hamkraio bahai khe agugwi thangwi manai obo haino tei khuk khengkha tangbedekni tangphang. We discussing about activities that is going on in agriculture and horticulture department of the state government. আমাদের এই মাসে, বিশেষ করে জুন এবং জুলাইতে, আমরা এগ্রিকালচার দপ্তর থেকে আমন যে সিজন আছে, এই আমন সিজনের জন্য আমরা অলরেডি প্রস্তুতি নিয়েছি। আমাদের এখানে প্রথমে একটু, এর আগে একটু ব্যাকগ্রাউন্ড আমি একটু বলে নিই যে আমাদের যে এগ্রিকালচার যে অ্যাক্টিভিটি, এটা একটা বেসিস আমাদের এখানে এই রাজ্যের অর্থনীতি। অর্থনীতির যে জিএসডিপি আছে, জিএসডিপি 43% প্রাইমারি সেক্টর থেকে আসে, এর মধ্যে 36% আসে এগ্রি এবং অ্যালায়েড সেক্টর থেকে। তো এখন এর থেকে আর বোঝা যায় যে আমাদের এগ্রিকালচার কতটা ইম্পর্টেন্ট সেক্টর আমাদের রাজ্যের জন্য। আর টোটাল আমাদের যে জিওগ্রাফিক্যাল এরিয়া আছে, এর মধ্যে প্রায় 25%, 24% এরিয়া এগ্রিকালচার হয়, 2,55,000 হেক্টরের মতো। এই 2,55,000 হেক্টরের মধ্যে 2,50,000 হেক্টর, ওইটা 2,55,000 হেক্টর যেটা, এটা নেট এরিয়া বলছি, কিন্তু পেডি আমরা যেটাতে গ্রো করি, ওইটা প্রায় 2,50,000 হেক্টর। 2,50,000 হেক্টরের মধ্যে এর 60% এরিয়াতে, প্রায় 1,49,000 এরিয়াতে আমন সিজনে সেকেন্ড ক্রপ যেটা হয়, এটাতে আমরা ধান চাষ করি। তো ধান চাষের জন্য এইবার আমরা প্রায় 1,48,000 হেক্টর আমরা চিহ্নিত করেছি। এখানে আমরা যা যা লাগে আমরা প্রস্তুতি নিচ্ছি বিভিন্ন ধরনের ইনপুট এসব ডিস্ট্রিবিউশন করার জন্য। আর জুন মাসের শেষ সপ্তাহ থেকে জুলাই মাসের শেষ সপ্তাহে আমরা সিড বেড ইত্যাদি বীজতলা এইসব আমরা রেডি করছি, আমাদের ফার্মার্সরা রেডি করছে। আমরা যে যে অ্যাসিস্ট্যান্স দিতে হবে আমরা এটা অ্যাসিস্ট্যান্স দেবো। এর মধ্যে একটা আমাদের পরিকল্পনা আছে integrated crop management, যেটা আরো প্রোডাকশন, বেশি করে প্রোডাকশন করতে আমাদের সাহায্য করবে, প্রোডাক্টিভিটি বাড়াতে সাহায্য করবে। তো এটা আমরা করব। তো এর মধ্যে এটাতে যা যা আছে, এটাতে আছে একটা নার্সারি বেডটা সময়মতো করা, আর 100% লাইন সুইং করা, যেটা সব ক্ষেত্রে হয়তো হয় না। শ্রী সিস্টেমের থেকেও আমার মনে হয় এটা একটা ইমপ্রুভ সিস্টেম। আর ট্রান্সপ্ল্যান্টিং, যেটা 20 দিন বয়স এর যে সিডলিং আছে, এটা আমরা ট্রান্সপ্ল্যান্ট করব এক থেকে দুটো এই ধরনের চারা, যেটা প্রতিটি গর্তে, হিল বলে ইংরেজিতে, পার হিলে এরকম 20 ডেজ ওল্ড এক থেকে দুটো চারা আমরা রোপণ করব। আর timely weeding, at least দুইবার যাতে আগাছা নির্মূলীকরণ, এটা যাতে আমরা করতে পারি। তারপরে একটা টপ ড্রেসিং, নির্মূল করার পর, আগাছা নির্মূল করার পর আমরা একটা ফার্টিলাইজার অ্যাপ্লিকেশন করব। এতে আমাদের প্রায় পার কানিতে 80 কেজি বেশি উৎপাদন হবে, আর পার হেক্টরে ধরলে 500 কেজি। তো মোটামুটি সিড ডিস্ট্রিবিউশন যেটা দরকার আমন পেডির জন্য, আমরা অলরেডি 618 এমটি আমন পেডি সিড আমরা ডিস্ট্রিবিউশন করেছি। এর মধ্যে যে মেজর ভ্যারাইটি যেগুলি আইসিএআর এবং স্টেট গভর্নমেন্ট মিলে রেকমেন্ড করেছে, এর মধ্যে আছে গোমতী, এমটিইউ 7029, সিও 51, ত্রিপুরা হাকুচুকু 2, ত্রিপুরা নিরোগ আর সুগন্ধি 6। এটা একটা সুগন্ধি সম্ভারটা অর্গানিক টোটাল আমরা গভর্নমেন্ট চ্যানেল এবং প্রাইভেট চ্যানেল মিলিয়ে ফার্টিলাইজার যে অ্যাভেলেবিলিটি আছে, এটা বিভিন্ন ইউরিয়া, এসএসপি এবং ডিএপি মিলিয়ে টোটাল 34,344 এমটি আমাদের এখন পর্যন্ত অ্যাভেলেবিলিটি আছে। নেক্সট আমরা আসছি আন্তর্জাতিক মিলেট বর্ষ বা ইন্টারন্যাশনাল মিলেট ইয়ার। এর জন্য আমরা ডিটেইল প্রোগ্রাম করেছি এবছর। তো আপনারা জানেন মিলেট যে ক্রপটা, এটা নিউট্রিশন এবং আমাদের যে লাইফস্টাইল ডিজিজগুলি আছে, এগুলি প্রিভেন্ট করতে সাহায্য করে। Matarbari block bai khobjak Gorji sub-zonal ni bwkhaktwi swnamjakmani it soling lama samung paisokya sinino mwthagwi tonijakmano kamini lukurok chajakya wngwi khorang tisalaikha. Lama it soling rwmani adang madang, khaksa rwjak, khaksa rwjakya, baksa ba gudra mudra wngjak, baksa ba it doring darang kwlaijak. Tabuk watwi mol harpek porpek wngnai wngwibo tongo. Obo hai jwngjal nugwi tong kosong tongnai lukurok, kami amchaini lukurok siring tongliya khorang tisakha. Patimung Udaipur Matarbari block ni bising khobjak Gorji sub-zonal amchaio sawi mankha. Gorji sub-zonal bai naikoljak mani bisingtwi bridge soling eba lama swnamung chengrijakmani. Lamao bridge soling samung chengmani balokha. Samung paisok baya sini swkangno samung mwthagwi tonijakha. Abono twino tong kosong lukurok, kamini lukurok khorang tisalaikha. Sal kisa swkang ADC amchai Rongo Chandra Parao lama swnamnani bagwi yapri sejakmani. Tabuk phano o lama it soling paisokya khon haino khiklai tonijak. O lama swnamnani bagwi eba it solingni bagwi 3,85,000 rang samungo phwnangjakmani. Aswk rang kisani samung tangwi paisokya. Rang da paithangkha eba samung khlainairok da samung mwthagwi rwkha. Tangwi samung mwthakjak, tangwi lama paisokya, swngmung tong kosong kamini lukurokni. Parani lukurok himlaisu khlainani bagwi tabuk belai kheno jwngjalo kwlaijak. Tamni hwnba tabuk watwi mol, watwi phaima bai harpek porpek wngjak. Malkhung thang laisu khlai maya, laharok kwchao harpekni bagwi. Obo hai jwngjal tongmani bai kamini lukurok tabuk khe siring tongliya khorang tisakha. Kamini lukurokni kok wngkha, it soling eba lama kaham khe swnamwi riya hwnkhe bwskangni salo choba kotor wngnai. Obo hai kheno rak damani bisingtwi khorang tisakha kamini lukurok. Parao it soling Rongosondro Para. Gorji mane Matarbari village romjago, Purbo Gorji ponchayat romjago. Sini eba Gorji obo tma hwnai? Sub-zonal ni torof thikya samung kaisa ongkhor phaimani 3,85,000 takani. O samung tang rwna thangwi mane, it soling swkangni it soling kwcham tongmani bono repairing khlai rwna thangwi o ada mada khlaiwi usu jora khlaiwi chini ero 1 kilometer bo kaiya, o 200-250 meter moto kanai o samung se maja maji tang rwkha. Maja maji tang riya, e jaga o eroni uroni hoite usu poyo gate. O samungno tang rwna bagwi chini lama wngkha tabuk, e je lama atkai tongmani, tai obo prai 20 hoite 30 hat moto e samungno atkai rwi tongkha. Ayang bwskango bo tai tongo, chwng phunuknai, norokno aste aste phunuknai, pura lamano phunuknai, tak naidi. E lama 25 hoite 30 hat. E jora, e jagao je atkai tongkha, ero 2000 it rohokle si chini lama motamuti success wngwi paio. Hwnkhlai watwi pantwi phaikha hwnkhlai ero cycle bo choliya, gari bo choliya, auto bo choliya. Chwng bwswk jora birimano kwphai tong e jagao. Hwnkhlai oyang bwskango chwng tai tongo, chwng phunuknai bwskango tai. Borok thik mote tar samung ongkhormani thik mote tang riya. Tang rwi bo o samung success de wngkha ongya obono tai jachai khlaiya. Neta rok de chakha rang naki o ayu officer Dilip Debbarma de chakha borok obono jachai khlai naiya. Kintu jachai khlai naiya nango. Tabuk sak jorani Kokborok koktwma amsa jorano kubui nangkukmani koktwmarokni bagwi chaiwi naitongdi Swrangchati.